Yamba mfang du̱u̱ru̱m, mfang mwi̱i̱ki̱n, mfang du̱wo̱ wu̱ nyo̱k shi̱i̱r kar e̱. Yamba di̱ nkiyer du̱u̱ru̱m le̱ she̱, tu̱ri̱ di̱ nnung kwangdi̱l do̱ru̱ngke̱l she̱. Diyen na dooshi shii ndaku̱m kaba na kiyeshi, di̱ ni̱bi̱ nyi̱mmi̱n. A ko̱du̱ do̱ru̱ng tu̱ri̱ e̱, Yamba lo̱b to̱k do̱rti̱n te̱ti̱me̱, lo̱b muutin di̱re̱ na kudul te̱ti̱me̱, shuubuti shi̱nu̱m fi̱m ne̱ she̱. Yamba fang bi̱li̱n mmuu di̱re̱ na wu̱ndi̱re̱ na ndur bu̱lle̱ she̱, di̱ shii bwang yi̱ri̱mbu̱. A tacci̱ki̱n shii ntuwo lo̱b nyi̱ye̱ti̱n duwe na Yamba, yitti̱n li̱mli̱m diin na shi̱. Nangji̱ shii ndaku̱m kaba bu̱lto̱ fo̱o̱ro̱ diine Nyanne̱ nti̱ye̱ mu̱ro̱ so̱ nyed bi̱li̱ng nyangla wu̱ Yamba ndam do̱, lo̱b nyi̱ye̱ti̱n na barre̱ she̱. Ko̱no̱ di̱re̱ di̱ nle̱ri̱ng a kabal Yamba, lo̱b di̱ nkwe̱tti̱ nunde le̱ shiye. Adure sasalab ko̱, bwe̱l di̱re̱ ndo̱ku̱m bu̱tti̱n na Yamba, lo̱b di̱ nyobu̱ngti̱n bu̱ti̱ a kam bo̱o̱re̱l adini. Fo̱no̱ bu̱lto̱ ki̱ni̱ng Yamba mbi̱li̱ng di̱re̱ mmaa bu̱ a kam shi̱radi̱l she̱, shi̱ ndo̱ku̱m bu̱tti̱n na nu̱bu̱ shi̱ mmuu de̱. Lo̱b kwe̱nyi̱ne̱ Yamba bwangmi̱n saksak na fang kwe̱ne̱l cire na mmaa bu̱ kwe̱ne̱ adure sasalab le̱ di̱re̱ di̱. A kam takirtal she̱ Yamba nu̱ng so̱ shi̱ lam yuu te̱ti̱me̱ a nyil kwe̱ne̱l she̱. Du̱ro̱ ntacci̱ kuwo naki̱n yuurum she̱ di̱ rai. Ibrahim du̱ro̱ kwange̱ wu̱ Yamba nshira yang dikke̱l she̱ barka, lo̱b nyi̱ye̱ti̱n be̱e̱bi̱ nai̱ nang yal na nyiitii na be̱e̱bi̱ te̱re̱ waa tu̱re̱. Yamba nsu̱wo̱ Ibrahim so̱ bwi̱ye̱ yaa mwati̱ bwe̱l she̱ di̱ shi̱ye̱ni̱ng shi̱nu̱m Nyanne̱ di̱ shi̱n. Ibrahim nyi̱ye̱ cire na Yamba lo̱b ntangka maa naki̱n na ke̱nshi̱n. Fo̱no̱ ko̱du̱ nkung mi̱ nto̱l she̱ yang mwati̱ bwe̱l she̱, ko̱ dokolil Yamba na mmorshi. Atti̱n di̱ nkuwo Ibrahim fang taadi̱l Yamba, lo̱b di̱ nshira shi̱ dedde diyel Yamba. Nang nang di̱ Ibrahim na kuwokel kame bom a kam tu̱ku̱. Ko̱ na mwati̱ shi̱ mmaa Nyanne̱ na Yamba a be̱lle̱ bwe̱l she̱. Adure nangji̱ Yamba nnu̱ngshi̱ na Ibrahim so̱ kame ka nke̱e̱shi̱ lo̱o̱ nang she̱ di̱, yang mwati̱ bu̱ti̱ adure sum sasalab. Yang a ko̱du̱ Yamba yang be̱e̱to̱ Nyanne̱l cire mam sasalab le̱ ni̱bi̱ e̱. Adure sasalab ndo̱ku̱m di̱re̱ na Yamba, Nyanne̱ yang be̱e̱to̱ yim kwange̱. Ke̱lle̱ Yamba nkiye so̱ du̱ro̱ diine we̱ bi̱yo̱ be̱ bwang Nyanne̱ kwange̱ adure no̱m sasalab le̱ te̱ti̱me̱. Nang wu̱ kame wu̱ nso̱tu̱ng bwe̱di̱l bwe̱l Ibrahim we̱, nangji̱ du̱ro̱ bi̱yo̱ so̱ yang so̱tu̱ng bwe̱di̱l ni̱bi̱. Ti̱b ni̱bi̱ so̱ du̱ro̱ she̱ di̱ shi̱ fang te̱ndu̱m. Wu̱ yang bi̱yo̱ko̱ be̱ do̱r ti̱i̱bi̱r re̱ te̱ti̱me̱ na Yamba karkare̱. Shirbalal nu̱ng shir nai̱ a to̱ tame̱ adure fang te̱ndu̱m. Ko̱lto̱ wo̱n ne̱ mi̱le̱ nyu̱ku̱ bi̱yo̱ko̱l she̱. Shirbala Isaya nkiyer ni̱bi̱ so̱, bidil she̱ yang bwang she̱l kirabu̱ti̱. Kumyo yang de yur re̱ bwi̱ye̱, wu̱ yang nyal bu̱ti̱ so̱ mbwe̱l Yamba. Shirbala Mika nkiyer ni̱bi̱ so̱, fang te̱ndu̱m yang bi bu̱ti̱ a Betelem. Shirbala Sakariya to̱k nkiyer dikko̱l she̱ a Yerusalem a dur ko̱kro̱. Lo̱b fang miyekel she̱ di̱ Yuhuda diin a kam fang sobotel she̱. Shirbala Isaya nkiye tu̱u̱ fang te̱ndu̱m yang maashi̱ na di̱ mbu̱lo̱ di̱. Du̱ro̱ ti̱ye̱ lo̱o̱ nte̱ndi̱ do̱, yang kiyer tobulal li̱mbi̱r na fang bu̱nu̱m. Yang yi̱kar fang karayatti, kwi̱i̱ri̱ng nu̱bu̱ bo̱mbo̱ de̱, lo̱b kiyetin so̱ ko̱du̱ di̱ mbu̱lo̱ wu̱ Yamba yang yuu ni̱bi̱l she̱. Fang te̱ndu̱m she̱ di̱ we̱ki̱n, a tacci̱ mi̱le̱ wo̱n kab e̱, ke̱e̱shi̱ shirbala mbi̱yo̱ din she̱ di̱ Ye̱ssu. Ti̱b ni̱bi̱ nku̱u̱ra so̱, di̱ shi̱ wu̱ shirbala nkiye ke̱nshi̱n o̱, di̱ shi̱ o̱? Yaa me̱cce̱l she̱ di̱ rii tu̱u̱ shirbala nkiye adurshe̱ o̱? Ye̱ssu nyo̱k shirbala tu̱u̱ ndo diye she̱ nya she̱ro̱l she̱ a sang nunge nkuwo de, nang wu̱ mwal bu̱ti̱ a kam ke̱lle̱ Yamba. Du̱ro̱ ko̱ nsob naki̱n ne̱ Ye̱ssu, kar na wu̱ mandi̱ du̱ro̱ mbul sob Ye̱ssu e̱. Fo̱no̱ tu̱ko̱ mmaa bu̱ti̱ di̱ nyi̱mmi̱n nyi̱ nangti̱n bu̱u̱r re̱ yaa me̱cce̱ le̱ Ye̱ssu. Yo̱o̱l me̱ Tiyafilos, mi̱ mwalke̱l mo̱ bwatti̱re̱l tu̱u̱ mi̱ mfi̱i̱r kwangshi̱n e̱. Adure mu̱ nyi̱mmi̱n shirel kar tu̱u̱ mmaa bu̱ti̱ a ti̱i̱bi̱re̱ nye̱ swi̱i̱ swi̱i̱. A daam ke̱brew she̱, Kaisar Agostin maa kuul Roma, lo̱b Hiridus dur di̱shi̱ fangkiyel Yudiya. Yamba ntumo dokoli weelu a Neseret a ti̱me̱l Kalili a sang ke̱e̱shi̱ kumyo din she̱ di̱ Mariya. Mariya nyu̱wo̱ de̱ taadi̱, mu̱ mfaa yikkin a kabal Yamba. Mu̱ yang de yur mu̱ bi bwi̱ye̱, lo̱b mu̱ yang tuwo din she̱ di̱ Ye̱ssu. Ti̱r nyine mame̱, atti̱n mi̱ nkumyo di̱. Kuru saksake̱ yang cukko adure mo̱. Adure nangshi̱ bwi̱ye̱ she̱ yang nyal bu̱ti̱ mbwe̱l fangki Yamba. Kuul she̱ mandi̱ kwandi̱ bu̱le̱. Mariya yang sang yille she̱ Elisabatu wu̱ rittin bibu bwi̱ye̱. Fo̱no̱ she̱l kirabu̱ti̱ shi̱ nde yur na mwi̱i̱ki̱n le̱ Yamba. Mariya, yille me̱ Mariya. Mu̱ nyong faa barka a kam wu̱tu̱b kar, lo̱b bwi̱ye̱ mu̱ yang bi she̱ fang barka. Mi̱ di̱ nyu̱wo̱ke̱l yaari̱me̱l mo̱, bwi̱ye̱ waa yatti̱l me̱ mmo̱ kin na bi̱li̱n. Fi̱m le̱ me̱ we̱ su̱ku̱ng Yamba. Lo̱b wuril me̱ we̱ bi̱li̱ng na Yamba fang yuurum le̱ me̱. Ko̱no̱ ni̱bi̱ yang nyalke̱l me̱ so̱ mi̱ mfang barka. An kam ko̱du̱ ko̱nu̱ngo̱ she̱ fangkiye Kaisar Agostin nciti komsom. So kadi̱we̱ di̱ a kar ti̱me̱l Kalili na Yudiya yaa looshi di̱ yaa kiyewe bu̱ti̱. Ni̱bi̱ kar yang a kuu lo̱o̱ na kangka lo̱o̱ wu̱ ti̱ye̱ru̱mbu̱l shiye mbimo bu̱ti̱ e̱. Ko̱ Yusufu yang Betelem a ti̱me̱l Yudiya na Mariya wu̱ shi̱ yang nangshi̱ a mwal dure shiye. Fo̱no̱ mandi̱ lo̱o̱ wu̱ shii cum a Beteleme, bwe̱ndu̱ shii mfaa de̱ nkaa lo̱o̱ me̱. We̱ na ti̱b fang kaaki̱n a ti̱me̱ she̱, kaari̱ngti̱nje̱l shiye na fe̱de̱. Nang nang di̱ dokolil Yamba nnyil ko̱ a sang shiye, lo̱b duwe̱l Yamba nyilki̱ngke̱le̱ shiye. Diyen a kuu lo̱o̱ Dawda fang mwata fi̱m ne̱ ku̱me̱ mbi bu̱ti̱. Din she̱ di̱ Ye̱ssu fang te̱ndu̱m. Fang kaaki̱n she̱ nyang na dable̱ a kuwo bwi̱yo̱ mbi bu̱to̱ daam a kam kellere. Di̱ shii ntacci̱ kiyekel bidil Ye̱ssu fang yuurum na ni̱bi̱ e̱. A ko̱du̱ bwi̱yo̱ mbul daam farfada, a ko̱du̱l mwati̱laar she̱, din she̱ ntuwo bu̱ti̱ so̱ di̱ Ye̱ssu. Yusubu na Mariya yaati̱ shi̱ a Yerusalem a nungshi na Yamba. A kam lo̱o̱ sʉngo̱ nwe̱ na fang taadi̱l Yamba, din she̱ di̱ Simiyon. Wuruk saksake̱ nye̱ so̱ ma nli̱ye̱ bu̱ na shi̱ nkuwo bu̱ fang te̱ndu̱m di̱. Ti̱ye̱ lo̱o̱ ko̱ yo̱o̱ ke̱be̱l mo̱ yaa kwangshe̱, atti̱n bo̱ ke̱lle̱ mo̱ di̱ nrii. Nungel me̱ nkuwo yuurum le̱ mo̱ Yamba te̱ndi̱ te̱ndi̱ bwi̱ye̱ ko̱. Yamba di̱kti̱ ku̱nu̱m barka. Shii di̱ kwandi̱ maa tu̱u̱ komsol ne̱ Yamba nkiye de̱. Shii mmiring bu̱lle̱ shiye a lo̱o̱ shii a Nasaret. Ko̱du̱ Ye̱ssu mbul mi̱le̱ sher rab e̱, Yusubu na Mariya nyaati̱ shi̱ a Yerusalem a fii dakme̱l yabkin. Ko̱du̱ saru̱ng bu̱ti̱ a lo̱o̱, ku̱u̱ra shi̱ so̱ Ye̱ssu nwe̱ diin na shii, nyi̱m bu̱ di̱ nti̱we̱ bur. Shii mmir bu̱ti̱ a kuworin shi̱ a Yerusalem e̱, a diyel daam bi̱raab shii mfaa shi̱ a lo̱o̱ su̱nge̱ yirum na nyi̱ye̱ru̱mbu̱ malɨme̱l Yuda. Ti̱ng wu̱ mbwe̱l we̱ nyim bi ke̱e̱di̱ nangshe̱? Nkuno a Nasaret, nyi̱ nku̱u̱ra nyi̱ so̱ nwe̱ diin na nyi̱. Kakam kakam ku̱ maa shi̱nu̱m kanadi̱. Kar nu̱bu̱ nyu̱wo̱ de̱ maa kira bu̱ti̱. Bwi̱ye̱ an dur te̱e̱ mu̱ mmaa nyinum shi̱i̱r nangshe̱. Nyangkale̱l nye̱ na ti̱ye̱m di̱ nkun a labu̱ngke̱l mo̱. An dur te̱e̱ ku̱ labu̱ngke̱l me̱, ku̱ nyi̱mbu̱ di̱ nta mi̱ maa naki̱n ne̱ ti̱ye̱l mo̱. Shii mmir bu̱ti̱ diin a Nasaret, lo̱b nyi̱ duurkin na nyi̱mki̱n na tiir a kabal Yamba na ni̱bi̱. A sher bi̱ri̱ngke̱l maake̱l kuul fangki Tibariya, ko̱du̱ Buntus Bilatus maa kuul Yudiya, Hiridus lo̱b maa kuul Kalile, Anana na Kayafa di̱ shii fang ko̱mba ko̱mbu̱r. Ke̱lle̱ Yamba mbi̱yo̱ko̱ a sang Yohani bo̱l Elisabatu, ko̱ shii mfiye fiye kar a nyabal nyiitil wurdun, kiyerken baptismal. Ku̱ no̱m cum adure sassalab ne̱ ku̱me̱, di̱ maa ku̱nu̱m batisma. Yamba di̱ yang ma sassalab ne̱ ku̱me̱. Nang wu̱ mwalum a kam takirtal shir bala Ishaya. Ke̱e̱shi̱ ndi̱re̱ we̱ ngala a kam ye̱r. Ku̱ do̱r nunde kwangshi̱n na ti̱ye̱ lo̱o̱. Ku̱ do̱r shi̱nu̱m nunde yaa me̱cce̱. Ku̱ ku̱ru̱ng kakkane̱ kar ciib. Ku̱ tay kar do̱ngo̱r na bang. Ku̱ do̱r nunde konjoŋ konjoŋ e̱, lo̱b ku̱ daal nunde bwi̱i̱r di̱ kwang. Lo̱b ni̱bi̱ kar yang kuwo yuurum le̱ Yamba. Kum ku̱ be̱e̱bi̱ le̱ fange̱. Cɛ mʉ lamshi̱ nyi̱ maa de̱? Yi̱kar nyine, ye̱r nyine nundo nyi̱ de de. Kar duro na kada rabe. Nye din na duro mandi̱ shi̱ne̱. Lo̱b kar fang she̱l dangme̱ do̱ku̱m na ni̱bi̱. Malame, nyi̱ mfang yi̱kke̱l sangkal, nyi̱ maa nte̱e̱ki̱n? Kʋ yi̱ de̱, yo̱ktɪn tu̱u̱ so̱ kʋ yi̱ de̱. Lo̱b nyi̱ di̱ki̱n, nyi̱ maa nte̱e̱ki̱n e̱? Kʋ kwam de̱ ni̱bi̱ na kwaan nyi̱ye̱ ki̱na. Lo̱b kʋ maa shi̱nu̱m de̱ bal kʋ faam ki̱na. Kʋ nangbu̱u̱r na nyangkʊm le̱ kʋme̱. Ye̱r nyine, dumu, fang te̱ndi̱ mu̱wo̱. Mi̱ maake̱l ku̱me̱ baptisma na mwi̱ye̱. Fo̱no̱ du̱ro̱ diine wu̱ nyo̱k ye̱ duwe we̱ bi̱yo̱. Mi̱ mbul bu̱ mi̱ kwi̱i̱ taami̱ she̱, di̱shi̱ yang maake̱l ku̱me̱ baptisma na wur saksake̱ na shuule. We̱ tam na kwe̱she̱l shuu bu̱ mo̱cco̱l she̱ yang shuu bu̱ nerel she̱ fatta kambi̱ni̱l she̱ mo̱o̱m ruube she̱. Wo wuru saksaken cukku adure Yeso na buti sermele. Lob dir sere Yamba so dumu buyo min biling de me nyo limal mo. Kodu Yesu ntashi nagil ne se mile se nan kom brab. Nsa buti ya nyi tile wurdun. Rim na wuru saksake. Wuru ntokshi yata kamyer gbandu nyannen suwame wal daam kom binare. A kar kodu ko ndakum bushir. Ko nyannen yershi. Na mun bwel Yamba di, yili tiyer ko bang shel dangme. We mwalum, ma bu na ka shel dangme dire ya ma fime lob tok na kelle Yamba. Ko nyannen deshi yata sulting nungur kar kul tetume a kodu bile. Miyang nyekel mo kar muikin na duwal tetume atindin newe. Miyang nye dro min bileng de adwe nangsi yang bang wol mo na o maye masungedi. We malum so sung tie lo yambal mo lom kale se si din mu yan sungze. Ko nyanne yati ja Yerusalem lobi an yoshi a sulting le lo sunge. Na mo bwel Yamba di mo butum fu atin wo malum Yamba yang yer dogoril je di kering nin. Ci yang ko dugel mo na kwekel jiye. Song mu yang bob naal mo adur tiya. Kelle Yamba so. Sode tiolo yambal mo. O Yesu yang Nazaret bandu sindurume. Kucca. Kucca. Kon dikkin a loo feme a foor suurungkin nang wusin miye de. Ko shi nyalji di kiye takirtal sirbala Ishaya. Wuril tielo yamba wedi nami. Atin tendiye bibieto tobula limbir na fambunum. Sin tumye mi kier chire na nubu bombode kuy buti lom na um nungel duwe. Di mi yutin nubu munjulung bute. Lom mi kie kodum ma wutielo ya yuni bilje. Kedu kwang? Kelle yamba ri akumul gume dien nangu ko nyode. Ko kedu gon rio. Nkale fang tendum si din yang ri. Ma ine nyimine. Min nyim wa yargal me makanda ko taw bolo dremo. Lo gwa yargal me ko ma sel krabutu atimel mo nangu mo ma akavarna mo. Mi yargune ni be mandi to sirbala atimel jie. Na kedu go Yesu nun roje tejum fang tendum. Yamban tumo ayuni bilse. Akam sasa labe muba yuda go msirabu kilam tungji dat anyi sheri ko shin tertibir re kundil nubu chal nundel se. Yanga Kafarnaum akam temel Kalili. Ma kumal nuba Roma nyibuti time kar. Lob nibise we kanti bulgol fang tendum. E yusine akam kubinel siye. Miwa yafu uchamete linga dimbile mo siman. Nte damde. Bodi yang tip nyino. Sa nyinum kedi. Sa nyinum kedi. Yesu sa nyinum kedi. Liberap yaringina losunge ama feme. Din mbar farize lop kezije fangi sangal. Bar farizon sarum dak na ma feme. Yamba min nang bure mo adro min mabu nang timnibi fang kur pan nyidr kampang solomedi. Min nang bure mo adro min mabu nang fangi sangal were. Mi ma kimdi da rap adam burber. Lomwane nye din akamle komo. Kono fangi sangal won sarum dak. Cimwi bu nabi kung nungel ja yamba. Nta cinga bobru dugel jeso. Yamba min fansa salap shiye. Mi yargune fangi sangal jan sabuta lona bilin. Ma bu nang bar fariso. Atin kardron kung dreje yamba yang kwaji. Lobdron kwadreje yamba yang kungji. Tung dimbilje yata bandi churange. Kumatillen na gume diku tawa singi. Boy fanglo karfere indum ka kubune. In tabo sir. Ona atin mun ye. Nyamma kellen ne nyeje. Yakuba Duani. Yakuba, Yohani, yagu idarine, yefer. Mani mui lenenye rui. Pang lo yadin dibiye. Min pang sa salap. Nyore tade. Kono yang kap mo yang tajin nibi. Bio kunyo kelleme. Kunyo du ko fam fim. Kulam yamba ko du fabute. Kunyal akodu neme. Anya fang nyidir dim nyidir resie lo fang katim cire dip di miro buti fono yamba yambilinji ati nyamba mfam masa salap mu yan cire na bilin na nyolimda yankap Kwa biyaji kwa lingji kwa Yesu Yesu ninkel nin bolo yum bolme fanglo Chiye mile senka sherap lop anyil bwadi ninkel ni nyinya Yairus ma kanadi Yesu belmo dilliye lide malme ceke nyode tadi nyega cire yambologin. Chide wiye lebu ndajiga nongzunge. Buye kun. Kunye sel dagme kunyo kuyer de tugo ma boto na dre. Adielugo Yesu chere yang konko fang isangal dine fang din lawi yimlese isangal. Do diyel me. Ko̱ Ye̱so nyang dur bang maa fe̱e̱me̱, ndaa fe̱de̱ kar maa fe̱e̱me̱ na Yamba. Fiye nsande nyaari̱ng fang sobotel she̱, nyal shi̱ so̱ mfang tu̱mbu̱r. Simon wu̱ Ye̱so ntuwotin Bitrus e̱. Na yille she̱ Andiriya. Na Yakuba. Na Yohani. Na Filibus. Na Bartolomi. Na Matta. Na Toma. Na Yakuba bwel Alfa. Na Simon fang din Yelotus. Na Yuda bwel Yakuba. Na Yuda Iskarioti ummiye Yesuwe. Barka wolgum fan bunum, atin kuul Yamba wolgum. Barka wolgum fan suun kining, atin ku ya riigin. Barka wol fan wuye kining, atin ku ya maanugun. Barka wolgum kodu nibi nkuwogune, ntorungune, nsogune. Ye̱shi̱ so̱ ku bwi̱i̱r kar adure nyiye cire na bwe̱l di̱re̱, ku maa bi̱li̱n na ko̱llo̱ na nangji̱ mfaakune̱ di̱. Adure nyanal ku̱me̱ we̱ ko̱ŋko̱ŋ a Yamba, atti̱n nangji̱ ti̱ye̱ru̱mbu̱l shiye mmaa na shi̱i̱r balal Yamba. Ser burkun, ser birber, ser farfada, ser kamo, komo, nkwandishi. Andurte mu jong nkwandishi. Kume kono kum pang nyaga. Kum pa nyole mal kume. Lambu bang fang nyaga, mfang welchi siran. Nyong jel kume pan nugun kono, atin kuya ma karayati na wuye. Nyong jel kume na ndibi kar cukun gel kume di. Atin nangji tiyerumbul jiyen cukun sir balal bale. Kono mi yer gune pan nyogel me, ku bilim fan kodu kum le kume. Kuma tu kwange na fan kogel kume. Ku diktin barga na fan chokkel kume. Kuma feme na nubu nyegel kume kubine. Na direm bomnin a nyakumodi, yeleti sinum keesi loptok. Na dire yirgin kada koral modi, sur ayala je nyetin. Nyena kar duron kelninde. Lom na dire yirgin solil modi, bide musa se saatini mo. Mana nibi, kar tuku lamji ting nibi makunum de. Na ku bilinjin ka fam bilingel gumedi, mbargate ku yam faje. Atin karbi fan sasalap, maji nangji. Lom na ku majin tu kwange, na fam magel gumedi, mbargate ku yam faje gin. Karbi fan sasalap, mangji nangji. Ñine kie buche, ñine sake di dine. Tel kawa. Kʋ bi̱li̱ng fang kuwo dʋkʋm le̱ kʋme̱, lo̱b kʋ maa shi̱nʉm tu̱u̱ kwange̱ nyi̱ye̱ lo̱b yo̱o̱ de̱ di̱re̱ faashi̱. Fo̱no̱ nyangkʉm le̱ kʉme̱ bwang ko̱ng ko̱ng. Kʋ yang bwang be̱e̱bi̱l Yamba wa tʉr e̱. Atti̱n na kanadi̱ adure fang katʉm nangbu̱u̱r na nyi̱i̱di̱r. Kʋ shii ni̱bi̱ nang wu̱ ti̱ye̱ kʋme̱ shii ni̱bi̱ e̱. Yuu nyine Yesu. Be̱rti̱ de̱ bal so̱ ni̱bi̱ yang be̱rti̱ke̱l kʋme̱. Kuwo de̱ le̱re̱ngki̱n ne̱ ki̱ye̱m, lo̱b Yamba ma nkuwo wo̱lkʉm, ma sasalap. Wo̱lkʉm yang ma bu̱ti̱. Ti̱ye̱ lo̱o̱ tok nyine a nundel mo̱. Nyi̱ye̱, lo̱b Yamba yang nyi̱ye̱ke̱l mo̱. Na tʉʉ su̱wo̱m shi̱i̱r mu̱ nsu̱wo̱ de̱, su̱wo̱ti̱nʉm di̱ nshi̱n. Duwe mandi̱ to̱k ke̱e̱shi̱ duwe. Na nto̱k di̱, kareshi yang to̱ku̱ki̱n a bṵwo̱. Andurte mu̱ kuwo bwe̱l swage a nungel ki̱ye̱m, lo̱b mu̱ nkwe̱n mu̱ nye̱ bilim nyangla wa nungel mo̱. Fang loo yi̱kar nyine. Ti̱ye̱ lo̱o̱ nyi̱ tette diyel mo̱. Yamba di̱kti̱n barka na wu̱ro̱ mbin maati̱n kuwodel mo̱. Barka we̱l nu̱bu̱ nyu̱wo̱ke̱l ke̱lle̱ Yamba maa naki̱n di̱ shi̱ne̱. Mi̱ nlam nyi̱mke̱l du̱ro̱ ko̱. Ka mu̱ ku̱u̱ra shi̱ di̱ shi̱ fang te̱ndu̱m ko̱? Barfaarishe ko̱ mma Yeesu a dakʉm dangme̱ diin na shi. Wo̱ Yeesu ndikkin a lo̱o̱ she̱, yim a dakmo̱. Be bu ko ku cering a fu, ku nyu̱wo̱ ko, ku yaa. Be katin kwang fo̱no̱ nyo̱o̱ maa to̱o̱re̱ na baccare̱. Wʉro̱ kʉ mmate̱. Mi̱ nyi̱m bʋ. Sosi mmate̱. Na ncire du̱ro̱ ko̱ ncir bala di̱, ti̱ng di̱ nyi̱m kadi̱we̱ wu̱ro̱ ko̱ kiyekel sho̱ di̱. Ti̱ng di̱ nyi̱m du̱ku̱m sasalap wu̱ kwad maashi̱. Simon mi̱ nyi̱m kadi̱we̱ wu̱ro̱ ko̱ di̱. Kandi̱ ye̱rɪng ke̱e̱shi̱ shi̱i̱r. Ni̱bi̱ rab yi̱ri̱ng kobo a sang du̱ro̱ diine. Du̱ro̱ diine yin dinari wo̱n bi̱nnṵng, ke̱e̱shi̱ ko̱o̱m bi̱nnṵng. Mani̱ du̱ro̱ mwi̱i̱ nyanki̱ she̱, ko̱ shi̱ ndi̱bkel shiye kobo she̱. Duwe yang yo̱k bi̱li̱ng she̱. Mi̱ kuwoshin du̱ro̱ nye̱ kobo she̱ nai̱ ndi̱b bu̱to̱. Ncirel mo̱. Mu̱ nkuwo wu̱ro̱ ko̱? Mi̱ nduwe lo̱o̱ mo̱, mu̱ nne̱e̱ bu̱ mwi̱ye̱l nyi̱r naa. Fo̱no̱ wu̱ro̱ ko̱ mbwe̱l naal me̱ na me̱ru̱m turungti̱n na yikil she̱. Mu̱ yi̱ye̱ bu̱ na bi̱li̱n a lo̱o̱ mo̱. Fo̱no̱ mi̱ ndiwe̱ de̱ wu̱ro̱ ko̱ ndi̱b bu̱ bwi̱i̱li̱ng naal me̱. Mu̱ ntaati̱n bu̱ mware̱ adure me̱. Fo̱no̱ wolsho nwatti̱ mwar firi̱ng firi̱ng a naa. Ko̱ mi̱ ye̱r ni̱n, nye̱ bi̱li̱ng shi̱ nnu̱ng de̱, di̱ nnu̱ng kar sasalap le̱ she̱ mma bu̱ti̱. Atti̱n du̱ro̱ sasalap she̱ be̱e̱le̱ mma bu̱ti̱ yang nu̱ng bi̱li̱n be̱e̱le̱. Sasalap le̱ mo̱ mma bu̱ti̱. Nye cirel mo di yun ya kwangje. Wo Yeesu mfe̱e̱ti̱ kiye ke̱e̱di̱ li̱mbi̱r re̱ kuul Yamba fang soboto sherrabo de tindeje na tibu tubu ncekin kweikwei a bucce. Mariya nyal buti so Magdaliya, Yowanna wurre Kusa wu maa naki̱n a kam kuul Hiridus e, na Susana. Ko Iristus fangiyo Roma nte̱ndi̱ a kuul kalile, nte̱ Yohane nkwaki̱l shi adure filel sho, so bwiye nnang mi̱ nte̱ wure yaal sho. Nyi̱ di̱ bu̱lki̱n a nyo̱ko̱ kangka lọo̱ nayin. Ko̱ kundil ni̱bi̱ dem na ko̱mi̱, nko̱mi̱l bwe̱l wur cuwo diine nkaale̱ she̱ a sangshi̱n. Ko̱du̱ Ye̱ssu nkuwo wur cuwo ncii shi̱ bo̱to̱m shi̱ nki̱ye̱ batal de ko̱mo̱. So̱ kwatake̱ mi̱ nye̱r ni̱n fulowe. Ko̱ ko̱mi̱ wu̱ nkune nyim Ye̱ssu nta shi̱ nyi̱ye̱ ne̱e̱shi̱. Kʋ biwe, kʋ so̱, “Di̱ mu̱ du̱ro̱ Yohane so̱ nyi̱ daa dur cuwo kaa nyi̱ yo̱o̱ dir na du̱ro̱ diine ko̱?” Bangla. Bangla. Yohane ntum nyine so nyi bin kadi mu duro nyi daa dur so ka nyi yo dir na duro diine ko. Yaa ku yar tuugu nkuwo ku nyuwo de. Duwe nkuwo fiye. Pankatim na mmecce. Barkawal nubu ntongulung bu adure me. Kakkakam tuye. Kuiwe a kuire me. Mwe mui koso. Me ko Yeso. Duro diine yang ma firol je. Akam wa dugum je. Tibje ntogogin adununde. Kom farang buti. Lobi yidde be nan kobung dugum je. Tibje ntogon kamyer kodun chiringo de londongin. Adure subandu mabu benning. Tibje ntogon kamtugo. Durungin di na tuguje. Tugun chakingji. Tibje ntogon time kwange. Ndurungin nchering dur. Masulum won won. Fanglo, nyine musa ker na chogin karbandi na kundil nibe. Nyim nya chirel kul yamba di nyegune ko nyim. Fono wal tim nibe mi chojin kedi. Adure kashi nkuo godi man kuo. Lobbo kumo fono man nyim. Kosulum ne so kenjin. Dukumje nkele yamba. Dugum togo dunundo dishin fa nyoji. Fono nyanne be yirgin kenjin na lebre jie. Sunchi ya nye chire chi fa matafem. Dugum togo kamtiero dishin nubu nyo kenjin lob yina biline. Fono mandi yara chi nye chire walbel kodu. Lob kodul kubine mbulode chi ntogogin. Dugum togo kam togo nubu nyo kenjine. Fono lir adure nyaga na limal tetime nchakangji. Mwi bu chedur masulum. Dugum togo atime kwango. Bisi nubu nyo kenjine yiji lom tajinde lebdir kwange. Lom motindir nchering dur masulum. Mande fam bob masame wita laba chumtin takale. Kadik ta nyile fidadi abela nangje yota andru kolong adure karfan dekin ko mfiye. Kartu tukum tukude ya wultung bete. Laptop mande tu nyachim nyachide ma wultung bete atotame. Kuyo nyangale ko nyuo. Karfang chir nay yan chotto bete. Fono dro mande sire bala lu kura side sine ya yebote. Malume nyem na yirumbul mo watiri matame lam kogel mo. Ne na yirimbul me nubu nyo kelle yamba lob mana gindi sine. Foro diine Yeso ndikkin a kam dimbil na fang sobotel she. Won yerkele shiye, kunyi nyang a yabdi were. Kodu shii mecce nung zinge nde shi. Yelo, Yeso. Yang tumagin. Yo ya biligele nyenyi biro. Yu ina tielo. Ye shirel gumen fe. Ko shin yang bulta kangalo karisin abdi folil kalili. Yeso, Beliamba, Ture, Lana Monte, Name, Nene Kubne, Dinne Maduwe. Turjan, Panglong Inkelin, Tunginede, Akam Sule. Dimnyine, idi akam kolto nira lo beri. Kai, kuti abadi, kuti, kuti. Ko koy koy sen sheringin, ndringin akam nyiro. Yadin dib nyine, mu fang riti, dib nyine, ya fere din dib nyine, dib nyine, ya din dib nyine. Mi yang de diel mo fiye kar. Dibiye, nyang din. Sabuta lo. Din kietu yamba manum de. Yesu na fang sobotel she ndib subandu yang kulo besida. Ono kundil ni binyim de detindiyeje. Na dimiye Bitrus yeji. Fanglo, Dib nu̱bu̱ ko̱ she̱ di̱ yaari̱ng a kuu lo̱o̱ na kangka lo̱o̱ wu̱ ne̱m ne̱m a fu̱we̱ yaa laam she̱l dangme̱ na fii daam, atti̱n mangke̱ fu̱. Kum ku nye she̱l dangme̱ she̱ ni. Tu̱u̱ we̱ ka ciŋa binnung na ciŋe rab. Barka wol mo tiye yambal nye fangiye fan cek she̱l dangme̱ a kam te̱ti̱me̱. Jalkira buti na sel mu ñiye. Nibi yeje somi di we. Tib nibi so mu di Yohani fang batisma. Tib je so mu di Iliya. Tib je tok so ndiin a kam ne sirbala wu dange mfulo wode. Fono kum di ku yeje kujo mi di we. Demu fang tandem na Yamba. Ku yerde tuko na dire. Din tabal dire dum kubine sui sui lop kuwa buti. Lop to yarra buti. Ono adiyel da ambrap yang kune. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Wana dro de dediel me ha. Fanglo mi de dediel mo. Fono dib yebu ya mam da kwang jena nebel me. Kar dro ntach ma were lob yo mir nunge buredi yibu na kul yamba. Lob kar dro lam de diel me di din ta ko dreje. De kantol je kwat di do diel me. Atin kar fanglam yo fim leje ya wateng je. Lob kar dro nye fim leje adre me yam faje. Comme ne jente na drem fate de me kar wateng min fim leje di. Kar dro nyo kawal me na nungur ginne me di. Beldre a nyo kawal je ko do cim na duel je. Na duel yamba na wel dogoli saksaka di. Mi yergu ne cire. Wena timni be fu. Wuyan ko kul yamba nyogol yereng de. From its heat. Ko Yesu nyal Bitrus, Yakuba na Yohani nkuinga durbang ama feme. A dur ma feme she, nunge she nyelekin cum. Kada she mbangkin furo fak nyilkingkin. Nang nang di̱, ko̱ ni̱bi̱ rab saari̱ng ke̱e̱di̱ diin. Dibi Musa na Iliya mbi̱yo̱ na duwel Yamba. Mu̱ yang rii ke̱lle̱ Yamba. Mu̱ yang bwe̱di̱ a Yerusalem. Ko̱du̱ nu̱bu̱ miring bu̱ti̱ Bitrus nye̱r Ye̱ssu. Ti̱ye̱ lo̱o̱, di̱ nkwang nyi̱ mbi̱yo̱ a fwe̱. Nyi̱ yang do̱r kuur bi̱raab. Diin we̱l mo̱, diin we̱l Musa. Bitrus a kam ke̱nshi̱n tirinti lu̱b kele shiye, ko̱ taadinta kele shiye. Shii nyu̱wo̱ ke̱e̱di̱ a kam tirintu, wu̱ mbwe̱l me̱ mi̱ nte̱ndi̱ de̱, kʉ nyu̱wo̱ shi̱ne̱. Maalume, maalume, min kelnin yigar bwelme, kan kagam yigar. Atin bwelme nkaal suu diin, min kel fanse botel mo segishinum koy koy she. Fono mmwi̱i̱ bʋ. Kwangkati̱ miye cire na nyi̱i̱di̱r re̱ ko̱du̱ ko̱. Di̱ nkwe̱nne̱ nye̱ yim na kʉm me̱ maa kana de̱. Be̱e̱to̱ bwe̱l mo̱ fu̱. Nunge she ngola tok. Dal kiraboti. Nungur nyine ma feme nang u yuwani nungur na fang cobotel so. Na ku ma feme di, ku ye kuso, tiye nyine wa ture, dinne mo duku buti. Kuul mo biyo, tumu lamje ma buti a tetime nang wa ture. Nye nyine chel dangmel fore kwat, ma nyinum sasalab le nye. Nang wu nyi makkel wel nubu magel nye sasalabe. Kereng nyine a nyil suogin, lob yu nyine a kwegel nganne. Ku kel, ku ya yiji. Ku labung, ku yang faaji. Ku bom nyoko je, dia wumbuti. Atin kar duro nkel de, ya yiji. Duro lam de, yam faaji. Lom nyoko ya wumogin na kar duro mbob de. Diwa kam na kuma tiyerembu. Ya nye bwelje so bwire nan kel singe die. Ka nye nange nan kel jine dom die. Na bwiril kume ku nyim nye tu kwange na bebil kume. Bidim ti̱ye̱ wa ture ya nye wuru saksake na karfan kelgel je. Bi yer gune. Kulu ide bute adure tuku dakum de. Kan tuku mata bute di. Atin fim di yok sel dakme. Lop top buti di yok kada. Ku ko kone bere. Mandi ma firo, mandi nyazi, lop si mandi bini. Fono yamba wo nyegel dakme. Koku yok bu kone bere. Duya kamla gume adure lir yamu isor damle zatime. Nama ku muy ma bel sir nang wudi. Andru te ku libuti na tip sire. Ku kofu no tibigo na kwangdil jiye. Chimandi libuti asakada. Karna nangji Solomon na duelje mandi kadanang dina kamne jiye. Na yamba dordor yer bigo dien wudosi yamba buta suledi budum kum yamba damdam kada. Kum fang katim nye chire. Yugo di nyinum nye chire. Na kuna nye chire nang bal solo mustadi. Kuya yer nyang la fogorgo. Kubo di a yibuti a kamuji. Lob di amma kartu ku yer de. Intasel yo sasala bio. Kono nyong jil dro nye kodwe. Param bot junum nye tier ko nyera kwir lo mata kamuje. Adure yo dre dina kambe bugo ma sasala be. Ku yamba nang te. Kuje nangu. Dro di nende ko mustam pija borelje. Kon durgin kong kong. Lob yide ben dorung lu sha kwegajin. Dami nyimbu tuti kieje. Andrute kudagum kunotin na fangi changal na ti pangsa salbe. Pambuti keke lambu taw nka fang boro buti lamje. Nimbwe ba nyal fang chire nom tum nka fang sasalap. Yeri ne lop top ken kushe top wana keshiro. Be kalal me ku nyode tadi. Adure te gume wa nyole mal nyegal gume ku. Ku miye karsolel gume ku nye kina jana fambunum. Ku dor kerga wa mani karagene. Lop ku yo nyagal gume ayamba. Bendi man kwete de. Atin fang kur mam muy bulgina we. Lop ton kunga man kareng. Atin fim la gume kwat am fi nyagal gume. Wuro boro bulla modim bolo. Wa wa dimbolo sel kirabuti de kukua. Ju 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 juku yamba. Mile cer barbada yamba chotun palwe. Wana fore burkun wal nagen kubiya fore bigo di bolokune mana for curungin. Kum panyir alam kadwe di mande kui karwal je kan kokrol je yata nyema for curungino. Ko urogo umbal Ibrahim ngan bobongol milen cer farfada. Kwangbo bolo jina for surungino. Ma lime kwange̱, mi ma nyine kine, mi faam mwata fi me̱. An dur te̱ mʋ so̱ mi̱ kwange̱? Man di̱ du̱ro̱ kwange̱ nkaale̱ Yamba. Mʋ di̱ nyi̱m ko̱mzo̱m she̱, ma mʋ maa so̱lo̱me̱. Rab de̱ di̱re̱, kiye de̱ ballo̱b to̱k adure di̱re̱, nyi̱ye̱ duwe na ti̱ye̱m na nyi̱ye̱m. Mi̱ ndangka ti̱bi̱ ko̱ kar a be̱e̱ bwɪyel me̱ bu̱lto̱ ko̱. We̱ na shi̱i̱r diin ta mʋ maa de̱. Miye sholil mo̱ kar di̱ ndo̱ku̱m ki̱na she̱ na fang bʋnʋm, mʋ yang faa nyaka Yamba. Di̱ be nde diyel me̱. Nyi̱ mbe̱e̱bi̱l koma fang nyaka. Yang bwangki̱n bwo̱r swi̱swi̱ nang te̱e̱ fang nyaka di̱ a kuul Yamba? Cire di̱ ka yo̱k kusam dikma di̱ a bu̱wo̱l li̱ffi̱ra adure fang nyaka faa dikkin a kam kuul Yamba? Duwe kin yang faa mwata fi me̱? Tʉʉ yo̱k kwaan ne̱ di̱re̱ kusam a sang Yamba. Fiyekin kuul Yamba she̱ yang bi̱yo̱ko̱. Kuul Yamba she̱ ma mbi̱yo̱ kuwo bu̱ti̱ na nunge. Bidu mi̱ ye̱ so̱, kuwo, keereshi ka ko̱nu̱ng di̱. Atti̱n kuul Yamba a nti̱i̱bi̱re̱ ku̱me̱. Ko̱du̱ we̱ bi̱yo̱ wu̱ kʋ yang bi̱li̱ng kuwo fo̱o̱re̱ diin a kam fo̱o̱re̱ bwe̱l di̱re̱, fo̱no̱ maku̱ kuwo. Nang wu̱ nyi̱laki̱n nyi̱lki̱ngki̱n a nyaba diine yang ke̱e̱shi̱ e̱, nangshi̱ bwe̱l di̱re̱ yang bwangki̱n a fo̱o̱r sabulle̱ she̱, fo̱no̱ yang dum kubine mallan. Ni̱bi̱l ko̱du̱ ko̱ kuwo̱shi̱ne̱. Barka nunge bi kuwo tuu kʋ kuwoje, mi̱ nye̱r kʋne̱. Shir bala na fang kuuku nai̱ mbi̱li̱ng kuwo tuu kʋ kuwoje, fo̱no̱ nkuwo bʋ. Na nyu̱wo̱ tuu kʋ nyu̱wo̱ she̱, fo̱no̱ nyu̱wo̱ bʋ. Ko̱ ki̱n nyi̱ maa nte̱e̱? Nte̱e̱ ke̱lle̱ Yamba nye̱ de̱, kʋ te̱rke̱l kamshi̱n nyi̱ne̱. Bi̱li̱ng ti̱ye̱ Yambal mo̱ na le̱bdi̱r diin, na kar fi̱m le̱ mo̱, na kar kwaan le̱ mo̱, na kar nyangkale̱l mo̱. Lo̱b bi̱li̱ng she̱ngo̱l mo̱ nang dure mo̱. Mʋ nsaa kwang yaa maa nangshi̱ mʋ yang mwataki̱n. Duwe she̱ngo̱l me̱? Nke̱e̱bi̱ fang ko̱nno̱ ke̱bro. Kaisar kindi? Ke̱e̱shi̱ ndi̱re̱ nkuno Yerusalem ncikko yang Yeriko. Ko̱ fang kuur mornunde ncurshi, ntwalshi bwi̱r bwi̱r mattawe̱. Ko̱ ko̱mba ndo shuu nundo be̱ mfaashi mam, ko̱ mbakki̱n le̱ she̱ a bwangti̱nge̱ shuum she̱l she̱. Nangji̱ to̱k bar Lawi diine mbi̱yo̱ko̱ a shuu nundo, ko̱ be̱ nkuwo du̱ro̱ she̱ mam lo̱b to̱k mbakki̱n shuum. Ko̱ nsok de̱ ke̱e̱shi̱ ndi̱re̱ bar Samariya mbi̱yo̱ko̱ a suu bwe̱ndu̱, be̱ na mfaa du̱ro̱ she̱ mam ko̱ nciiji bo̱to̱m. Shi̱ yang sangshi̱n, yaa nyi̱ri̱ng bo̱ko̱ she̱ na mo̱ mi̱ nabi, wo̱o̱ti̱n mware mbo̱bu̱ngshi̱. Ko̱ nde shi̱ yo̱o̱ta dur ko̱krol she̱, nyaati̱ shi̱ a lo̱o̱ curungke̱, di̱ na nkuwoti shi̱nu̱m. Fiye nsande̱, shi̱ nyi̱ye̱ di̱nare̱ rab na fang kuwo lo̱o̱ curungko̱, lo̱b ye̱r shi̱ kuwotin du̱ro̱ she̱. Ko̱du̱ mi̱ nsawe̱ bu̱ti̱ di̱, mi̱ yang nyi̱ye̱ke̱l mo̱ kar tu̱u̱ mo̱ rab de̱. A kam ne̱ nu̱bu̱ ko̱ bi̱raab duwe mbwang nang shango̱ a sang du̱ro̱ fang kuur mordo. Nduro nci shine do. Yaa ku maa nangshi̱. Aha. Kʋ di̱ be̱e̱bi̱ katiŋ bi̱yo̱ a sang me̱, kʋ mor shiine de. Atti̱n kuul Yamba we̱l dʋkʋm ne̱ shiye. Cire mi̱ nye̱rke̱l kʋme̱. Kar du̱ro̱ nyi bu̱ kuul Yamba nang be̱e̱katiŋe̱ di̱, ma mwi̱i̱ dikkin a kamshi̱n. Kar du̱ro̱ nyi be̱ bu̱ko̱ a kam din ne̱ me̱ di̱, nyi ye̱. Lo̱b kar du̱ro̱ nyi ye̱ di̱, yin du̱ro̱ ntu̱m ye̱ we̱ de̱. Atti̱n du̱ro̱ nkati̱ a kam ne̱ kʋme̱ di̱ shi̱ du̱ro̱ dʋr. Nte magine ni, nte magine. Di Yesu bar Nasaret tugun ke. Yesu. Yesu. Bol Dawda mi gelni shiye. Nte mo lamje mi manum de. Min lam kofiye. Kuwogin. Nyecirel mo mbolon. Me kofiye. Me kofiye. Me kofiye. Kodu Yesu nde nunde je yan Yerusaleme, kundel nibi de tinde je, nibi tanka kelgel je, to yigo nungurgel je nundel yurum na kul yamba. Nshire rogo nshir bala. Nuye fang lome. Jelo, yuñine, sukung yamba. Nungur ñine nundel shire. Ko nibi tanka nyecire na Yesu de diese a Yeriko wana fang yi sangal dine dinje di sakka di lamko Yesu suisi Kere wan fang yi kuigin sangal. a nyangla adure nibi. Cuwe fef sakka. Mi an cukina lomo dien. Lomena. We yang lam yima lo sakka. Mane chakka nyimmi Yesu. Nyo. Mi an nye nyaba din le nyakal me na fang bunu. Lob na mim munjulun redi mi an ngangeshi da binnar. Nchiro ko fangi sangal sagel kinana nebi. Tumange mabude. Yurum di kam bio logo dien. Atin rogo ze loptok nung sim bel ibrai. Bel rem bio lam nu bun tong la de di yusine. Nyo. Nyidi yang Yerusalem. Bende kartu sirbala mala dure beldre ya rigine. Dia nye buti akwegal rungane be. Ci yan choji. Lob luk doje tuptin tum di kawata. Yan talji lob reptin. Fona brabel fore. Yan kune. Karna u Yesu nyim ni ya rebgel je adwe sa salawle ni be inshallah nde je yang Yerusalem sintum fang so bolte je rap be to kogro kodun de nunde yange kundil ni bi de tinde je na bilen sukung yamba adwe sel kirabutu sin kode. Alme, yerim fang chubutel mo, mati yu. Mi yer gune, kashi mati mati yudi, tier bigo yang kung dir, sukung yamba. Imlima yamba, labdwe aturi. Yesu ma wo nem na Yerusalem kuwo de, ntog Merim a dur she? Ko na ting. Ku nyim nyim nunde ku mam yim lim dadi fono ko muy bu kuoji. Foro biyo u fan kuodu le gume yambolo gel gume tibere nyagen gune lop fum gune anya bakar akam kargane go yarrabu ngel gume kum na bebel gume. Lop maji dip keji tier din adure keji atin ku nyimbo kodu yamba biyoji asangume. Losunga wa Yerusalem din de buti mbang fima koma a bottin le fima sunge. Tirkamu, Komo, Tirdin, Tirrab, Tirbrab, Tirbinar, Tirbinun, Tirburkun, Tirburber, Tirparpada, Tirkamu, Komorab, Komaram na Din, Komaram na Rab, Komaram na Brab, Komaram na Binar, Komaram na Binnung. Malum lo me bang lo feme kono gunde bang kukul fankur. Kumor kumor. Yellow Ko dugum dur gina tibiral fang duel teme na malimel komsom arbe nibi to Yesu nang fangiye. Min nyocho nibi tuoji nang fangiye. Fangiye na. Fangiye fankeli na kir na fankur. Yin ko dugum de siye. Bedima balli siye diya nibin tabji. Bang de duwe fang de dieje ngwa yigo ken fore kwat. Nibi we bilingsi. Lop de jim fangiye. Kanti ngup kumol gume. Na rogo leti kunyangalel nibidi mitadukum. Tiranchire. Ko ko firum barkalili ko. Fore kwa Yesu filfang malin na farisi so sim fiti komsom kono si na dresiye ukwetibu. Kungu allo sungo Yesu ko uswe dine mfati nyenel sulum gina rap. Mati yugotino. Min yar gune nyenel wursuwego di yegwal ni bikar. Atin karajiye ntegon ka bile kam nyagaljiye. Kono wursuwego na bunum leje nyen kartu jidi sine. Yar nyene na muikin wene mukiye tebi ko. Nyen we so muikin che. Ko kandim bigune kedi. Ku yarye baptismal yuani nyewe yamba kan rego. Nte yarde ko. Nyen song wal yamba di. Yang ye so nyine ko nye busire. Lop nan ye so wal ready kundi ko yang marengenye. Adwe sikar nyira yohani sirbala. Nyen nyembo bande sherede. Mi tok mami yargune kana muigin wene mi matibi godi. Wana dro dine mfi borel je. Nye tum je na timni bi. Diblo wel nye kodu. Kodul kamsol bore made. Cintum kebe asang fang suo boro. Diisi numo belle wolsho sol booro. Fono fang cuwo booro ntwalji ndibji yang kweke kwen. Koshi ntum keji kebe. Fan cuwo booro ntwalji nyetin kawa lob ndibji kweke kwenje. Koshi ntum birabel kebe. Fan cuwo booro ndolgungji maji atame. Ko fang booro yerji na dureje. Mi mante. Mi yan tum bwel me min bilim de. Chum chire ki yan toji. Fono fang kuwo booro nkuwo biye yer butin. Ko bol fang boore je. Ni rep i booro bangwal nyong. Yugo nungurgel nye fang lo. Ko ci warji adi booro. Lob rep ji. Nte go fang boore je yam maji na fan chuo booro. Ci am biyo go be rabung nubu lob nye boore je na tibni bi. Nte nal kelle yamba go. Tieru fang mun kuoso buiro. Di jing bangu yok kwang di kare. Kardron dada dur tier go di yang kirgingin. Lop na tier jen dada dure dure di yang kuoji nang mim. Malime, nyenyim to mono ngorcha ambatire. Nyenyim mumanga ma konunge fono mono ngorchinga sirel kelle yamba nanibi. Yar nyine, din kwang nyinye changal na fangi Roma ka nyinye deko. Sibuti fanglo chigel moladi. Nunguru ya sulum kina. Wuril we na dinne we adurjine. Kaisar! Kogu nye Kaisar. Tungwal Kaisare. Lob na yamba. Tungwal yamba. Nte kuyang yese ko. Tetegal singa mandi isima waneme kodu kamel yabgin yang mati bute. Yesu tum Bitrus na Yohani ya masel dangmel yabgin. Min bilin dagam dagmel yabgin go din na kum nyugu mi dum kubine atin mi yergune ma min leti dagam ji na bu ribu a kul yamba de. Bargan walmo tiya yambal nye fangiyel tetume fambiye to bidi nyang la. Kuyi gu dogum aduro gume. Atin me yer gune mami no mom nyang la ina bi bu na kul yamba mbulo bode. Bargan walmo yamba tiya nyine fangiyel tetume fambiye to chinga tetume. Wumbulleme nye bute adure gume kuma tugo kuna nkura ye. To bogo mboke de fir wuyamba mana nebil ja kam tum leme. Fono dro ya nyegel mena fan ko dugum leme. Wadak me di nami. Bel dre ya mbadi nangu yamba nkede. Fono nyongjil dro nyedo. Kubi yersina we. Fanglo duwe. Mame debinin. Duro dur a kam le kume gbang nang be bwiye. Lob nubu kudu gbang nang kebe. Kindi we duro dure mfang yim dagum dagmo ka mfan dogum dego. Nduro yi dagmewu. Fono me kam le kume nang fang dogum dagme. Kun tina mi akam kubinel me kar. Nang utiel me newe muigin mi ma kuwe. Lob mi anyegel kume nangzi. Kuyan dagme kunoti na kam kul me. Lob kuya yima dur sagdi kuma kul Israela. Mande wen ko dugum kin. Simon, Simon nyuo. Nyanen kel yamba sui sui. Lob lam si fa kunum kar di subu gune nang nere. Suom nye chirel gume. Fona mi manum feme Simon. Nye chirel mo katide. Lom namun ti sui sui di yigar kakom. Panglo. Nin dor bulle yang korge di namu. Lob nyi le di namu. Bitrus. Nyugo koro malugle. Muyan chin nyimgel me da brap. Kodo min tum guna mandi kerga kallu te kan tame de kumbun shiro. Nyimbun bushir. Fonogo dro na kerga kallu te di de lob dro mandi kasagare di mi kadalje tem mi yergune di maluma kelle yamba sin kiebuti akam pansa salap lob kartu maluma dreme yambang chire. Kuo ko kasagar rap panglo. Den chuo nangji. O kalen lubu kurun kamgin ayogun nundo si dogumin butin na Yesu. Ko nyanen dikina kamle Yahuda Iskarioti dina kamle serrabu. Simbo nye nanubu adure takeli Yesu. Yesu ndi Yerusalem yang ban le olive ama feme. Kuma feme songwen dikina kam shuogin. Yahuda Iskarioti miye Yesu adure sulum kina ko mbrap. Yesu nyum kodel bodel je adure sasalal nibi ma wanem ma feme. Tie namon sirade dem ku binego karna nangji kebe siradel me wolmo. Ko dogolin sira yamba ndiye ko sanjin na nye kwan. Ko sabagal jen dukungin nang nyerum dukungin ne tuma tetme. Andrew te ko nong sunge. Kukun. Dikuma feme tongkuyan dikina kam suogen. Yahuda. Na bwelingin mwe a nye bwel dro. Kanglo, nyana kasakaro. Ubio, kuta. Bensuo. Sel krabudi. Kumbio na kasakar na dam nan kungu min pankung nyangalo. Miyo di na kum kwada lo sunge. Kono kun tayebu, kono gon kodol gume. Wal mana ginne kunjule. Kuta. Ukereng kwang. Fankone ya di zia fi kone, lob ma ga jeso diso, mfangi Yuda. Kada fanku mage. Yer nyine tu yang ma gine. Mu yugel nyo fangdwe, mu yul ne yude mbalo. Drogo di na Yeso. Wuro, min nyim sinebu. Min kuogu ne din. Jogal mo fankanani. Minyo chinyine, akweke dorine. Mu wedi na kamneshiye. Nkebe mi. Cure mande talange drogo din ne Yesu. Adure lob simbar kalele. Tem yimfu. Dami nyimbu tu mukeje. Ko Yesu yelegin matinunga na Bitrus. Ko Bitrus kura tu fanglong kirsine do. Yugu koro malugle muyan sin gelme dabra. Fanglo, mi yamijo, mi yang tim din namu lob nyile din. Fonoko mi yele die, min sin nyim gelmo. Mu ma sa salap les terembele nye kodu lering de. Mu ma karayati na shi mu tumo sinebu adre bilin nemo na dresie abo kelemo na sirelmo mu dip sine. Nyem duam bom ninde. Nyem duam lob yang bob gelmo. Kudip. Miso kudip. Kubeto akamtin. Ya. Kalen lubu kudu nkamgin abibung Yesu. Ker nyine, de mu, mu fang te̱ndi̱ mo̱. Na mi̱ nye̱r ku̱ne̱ di̱, ma ku̱ nyi̱ye̱ cire. Lo̱b na mi̱ mbik ku̱ne̱ di̱, ma ku̱ shi̱ra yum. Fo̱no̱ ko̱no̱ yang kab bwe̱l di̱re̱ a yim a kwe̱e̱ke̱ dakme̱l Yamba waa tu̱re̱? Di̱ mu̱ ko̱? Mu̱ bwe̱l Yamba? Mu̱ di̱ nye̱ di̱ mi̱. We nye mun ne sa tuko. No tu ye de. Te kula nyimje, te kula nyimje. Ka ye na nye le she. Tobu. Nye nyo na duro nye tu ye de. Ni yang ya tiji asang Bilatus. Yang si, ser di sini. Ser di sini. Ser di sini. Su. Koshin yaatisi a kabal Bilatus fang ku dur wun yok fang kugu karnyidre. Chidire mun kolto binil nibi na to bungin adur kanto. Ko kulamte afu na chichogo. Nyimfa rogo roku tun kan libi. Din ku nyangala nibi akoma loshunge. Ima sinum te. Kelom jine. Min fa rogo na lerin kedi. Lerin bushir. Nyimfa di lerin. Tono bi nyere sangal na fangi Kaisar. Lobi ya chicho. Ichi chi fang tendum na fangi. Fangi na. Dumu fangi yuda. Nangji muye. Ntashiwe nongoro kena ankalili kono bultofu. Akalili na. Rogo mbar Galileo. Na nangshidi. Ni dibiriduzi ya nyebun. Bunwe afu a Yerusalem mbalo. Kuya tatang iridus. Mwiye jimujo mudu wena. Dubu we mujo mfang sobotel mo. Nibi nai son wani mang shel krabuti. Maim dingo. Tie lome. Rogo din cukur nibi kar. Nyal dureje chong. Mfangie. Rogo. Fangie na. Ha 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 ha. Goli. Kubab shishi. Usata sang Blatus un timelje. Rogo, rogo mabu keji tumbul bode. Mi ayo nibi dimbiling foro mi maring Mu̱ wani̱ mari̱ngke̱l nye̱ di̱re̱ diin a kar ko̱du̱l nyi̱ mo̱. Mari̱ng nyinum Baraba. Barabas. Barabas. Ucu na drogo. Nye Baraba. Kutobung. Kutobung. Mu, kudimili. Latus, mun kantite. Dishi Yesu. Kudi, kudi fantendum. Kukung. Kojin dagun kaba na buwam, yejina kwan ciji so tobung Yeso. Ko Pilatus mati ken badi adure Yeso, mmarangel Baraba. Duro si lamje, umbo buti adure kung nyangalel nibe, na rebre, onye Yeso tobu buti aduru kanto. Gur, kujen, gur, kuyabur, kuyabere, kudem abuche. Kudem fu, kudem, gur, kuyabere, kunye nunde. Dem fu, mu nye nunde. Pep le deble. Kun. Kun. Mu. Inna Simon Barsiren. Biyahu. Kutorgun kwargada. Mu. Bende. Anyaniya. Gur. Gur. Tipsine. Ma dable. Nyenunde. Gur. Yabur. Yabur. Iwe chigel mo tielo no no. No tielo. Kutub Yerusalem, kuchi yede, kuchi drogume, na bebel gume. Kona ne bi mayem sir nango, min lereng bode. Nte yam fafang lereng gine. Yampa yigarnin. Hay nyama gel mo feme. Dable. Yawu. Bio. Pepet. Pepet. Komuya. Dable. Anya. Pepet. Dodielme. Pepet. Ko mete. Ya. Ko yatab. Bioku. Da durshin. Kan taje? Kute bi konjin. Kuirim karkace. Tiye masinum atin si nyimbo tusi mase. Jin YouTube nibi anya si yudre jeni. Ni yudre mo na mun fang ten domdi suwe dur kantoje. Nungur ñine sel kirabu tudin. Lob Yesu tobun buti atibirre fankur rap arweri kelle shirbara yamban kie kolto milen won bin surung de. Kuko kadago kebi kadal kwanjin. Biato, tip, nyarde, nyang yargal gimen. Nyuma ten ligin. Eh, mun daxam, bo mun daxam do, buya matere si negin. Loba nyaba drese. Akanto mal buti so ugo mfangel yuda. Yudro moni na mun fangi yuda di. Tamdi mu fangtan dumdi yu dremo na nyini. Mu mangatar yamba. Wanyong ni yi nyangom lenye. Fo̱no̱ du̱ro̱ le̱ri̱ngbu̱ shi̱i̱r. Kura tim Yesu, kodu mun diya kam kul modi. Mi yernin. Diyen muy yang din na mi. Akam kul me. Kono na tibir fore, tima na cumgel time kar, bulta kodu brab. Kada ukama losunge na teregin rap. Yamba. Am kam kwegel mo. Mi yotin wuril me. Kodu do dure fankon non kotu mabute na sung yamba so. Duwe wal yamba. Kire durogon duro kwange. Yusufu wa time larmatiya nduro kwange. Lombo din a kamle nyerum nibi fang bokedi. Woljol chirabu tu nyogun buto. Ko ya ankel kwamil Yesu asam Pilatus. Diyashi furum nyuku dat fore. Ñi yang dor mar firing firing, ñi wata bulle te loño. Min ma ma yi kargin fono ku dabil for surungin di maon nem. Cin mirbuti a lo, yan dorong mar wakin abuti a for surungin, cin surungin, nango komsom yede, lo for ladi ne nyang sube, cin yang fi furi, nomtil sol mal firing firing, usin dorong de. Ya sin fa tierse, dimbil buti, a nyil furije, kon ring de, yan fa komil Yeso mange. Andrute ko labum fang fim akam le nubo liele de. Mangke̱ fu̱ di̱ nkun. Ku̱u̱ra tu̱u̱ nye̱rku̱ne̱ ko̱du̱ a ti̱me̱l kalile. Bwe̱l di̱re̱ yang nyi̱ye̱ bu̱ti̱ a kwe̱e̱ke̱l fang nyi̱i̱di̱r. Tobbung bu̱ti̱ lo̱b a bi̱raabe̱l fo̱o̱re̱ yang kune. Kunya tiyar jambil buti. Nyindi de ko nyim fa ko min Yesu nye. Mange. Kena ko min Yesu mange na. Ko ni birap nung bulle fiye dogoli nyil gingin nang pore lob yergal nye. Andurte ku labung pang pim akam no bulle me. Ntire. Kunye chire. Kunye chire. Nyin kuo shine ya ku kuo na duro gume fi furi jen keng jo tie lo yang dikan kun. Bitrus nye chire. Yesu nung dureje na fang sobote rap ko shin sabuti na bilen asankachi. Chire Yesu din kun. Chinin dureje na Bitrus. Nyin nyimbu chodiji. Adurnunde. Fono ko don wul singa ko nyin nyimsi. Akulo Emmaus yang mate awe. Oh. Miwe yafu. Andrute kunkung nyangale. Andrute ku yayen kede alebdira gume. Kukuo kwegel me na nalme. Ku nyim nyim de di me na dreme. Ku kie du kunyo. Atin fitin gamande lo na kugu nang dago. Ugo de kedu mi yergune ko du ni dina kume. Kartu maluma drema kam komzam le Musa na malin ne sirbala na sabura din tabang cire. Ugo de tu malume. Dinta Yesu nyokubine abrabel fore yankune. Lob akam din neje tobulal nomtum na masasalap yanke butina ni beatime kar. Yanta ci buta in Yerusalem. Kunko kar kubine mi nyode. Mi antum ngel gume wuru saksake yambang kiedo. Fonoko kande bu a Yerusalem. Nyugu muigin wa yamba chua durogume. Yamba degti ko numbarga lopta kone karmu yindi newe aturi na teteme we aya ko nongur nani be kar adutime kuma si numbatisma akam dinne tie nawal buye nawal wuru sasage ko nongur sineji danga sir kar ko men nongur ko nede lop kwat mi wodi na kum bulta kwandi bulal teteme Osia. Akam kelle yamba, yamban keso, fangten lumo biyo, be bang fang yurum le tetime. Ya mesele Yesu, din nung chire, chodisi fang tendum. Wi yamban tendin tuma wa tetime ko. Sir bala Isaya mwalso. Be kumiye nde yur lobbi bwiye kono bangkin nangji. Yamba a kam mwiikin lese yo Maria nde yur ndi Yesu. Nang mwal buti a kam le kelle Yamba. Sel kirabut le bidil she din nung di shi fang tendum. Wu Yamba nyal so mbwel she. Nyin ko gon kam ya mecel she. Din bola fang boro buti. Din masa salab le shiye. Din sa shine we a sang Yamba. Lom shira shi dia kuli Yamba. Din yedro she nyane a nyil sa salab le shiye. Lob din kun na fim. Yok min kwan le bodi. Yesu yeso. Man rombur rebede. Min liye na chira dilme. Ya mecel Yesu nribu ka malu sirbalal Yamba yede. Kono tok din ketin tirel sak le kelle Yamba. Sirbalal Yamba nkieso. Kelle Yamba nchire. Yamba kelle mo ndamsin. Yesu na drese yeso. Turi na tetume yang sugin. Kono kelle me nap mansu. Yesu mbiyo nyegal nyefi muriride. Kono kodu renko nyo kelle Yamba kamborel adino. Sintendi nundele she. Lom nagin ne she ndogum si nene Yamba. Fang dor sir kar. Kelle Yamba nkieso. Nibi kar din lerin kedi. Lobbele lerin kedi mbodi. Uko disi bodi ya kamuri. Disi dogum buti ne Yamba karkar. Kono nangu Yamba nyewe kame mati buti. Abelle bol Ibrahim nangji ntumo Yesu fang tendum. Ben liya belle nye. Ya mesel she. Badil she. Na kunel she. Din sato yim limbir. Atibire Yamba. Na karnu bu nye shire. Kono nubu dediel Yesu nke bika sasalable shiye mabute. Lob shim fa yurum a kwenel Yamba. Din nye shine shirel fa yim a kul Yamba nda amshin. Mfim ko na shere nyile leringin na sasalap. Yesu nye na nibe dien. Ukon ke bisika masunge. Kono tendi nye shire na Yesu. Wun Yesu. Mi ko mi tim mi bob nyoko. Na kardro nyodi reme. Lob mum nyoko di. Mi andikin a sangshin. Ugo din nung murbuti a sang Yamba. Na nye shire di Yesu duwe a lebdire nye. Di matin sasalable nye. Lob yo yu bang tu lamji nyu bang de. Ukon kebisi kama tu Yesu nkie adrese. Kono nyu yi nyanelse na nye shire lob na shira dil nye. Nan bi shira de dediel Yesu di si mi sage de nesi abol feme ko kusamo. Ye kero mun dor buti mu wum nyogo lebdire mo ne Yamba. Ne nangsi di ma feme ko ne Yamba na ngay ngaye akam lebdire mo. Tielo Yesu min lamgal mo. Min nang bura bodil mo adresa salable me. Min nomtum ne ye kara kedi. Min wum yogo lebdire me. Lo min yin mum bang fang mata fim na tiel me. Min nang bura mo mum masa salable me. Yo yem bang dro mulam jimi bang de. Na ugo min bang dina kampang de diel mo. Bosia. Yesu sa dure fang de diele jeso. Tenjel me nyim nyim dire me. Mi nyim shine lob shiwo de diel me. Adure nyim ya mechel fi mu kwange. Wu Yesu kede. Fang de diel je. Sajin kedi na Yamba. Kwat a feme. Lob kiedin. Kan nyo kelle Yamba di. Shiwani kiertim nibi. Lob murtin dur na fang de diel Yamba. Kukura bo kelle kirabulle so. Kar mwi̱i̱ki̱n di̱ nne̱e̱we̱ a turi na te̱ti̱me̱. Ko̱nu̱ng me̱ diin na kum kwad yang kwandi̱ bu̱le̱l te̱ti̱me̱.